Mejuah-juah man banta i bas wari Minggu tanggal 31 Mei 2020. Alu mehamat isehken mo man banta i bas wari enda, si pemena kerna kebaktin umum si ilakuken i rumahta masing-masing. Tanggal 24 Mei 2020, jumlah KK 98, bage pe jumlah si pulung 271 kalak, kolekte umum 1.609.000 rupiah, bage pe kolekte guna pembangunen gereja 1.371.000 rupiah. Si peduaken, kebaktin kebangkitan Yesus ku surga, e pe ilakuken i rumah masing-masing, tanggal 21 Mei 2020, jumlah KK 74, ras jumlah si pulung 221 kalak, alu jumlah kolekte 1.644.000 rupiah. Si peduaken, sinehken persembahan bulanen, enda banci sinin i bas momota masing-masing. Bage pe kerna persembahan pengataken bujur, i bas sinaturangta Bapa Cici Sihotang, 34, jumlahna 500.000 rupiah. Berita anak tubuh, enggo tubuh sekalak anak diberu ku jabu sinaturangta Bapa Enia Barus, 34, tanggal 21 bulan 5 2020, anak ras orang tua lit i bas sehat-sehat. Bage pe kerna nehken diakoni ku jabu sinaturangta si erceda ate, ipetehken man banta maka minggu si enda ipedalin les diakoni guna kekelengenta Bapa Aldo Tarigan terpuk 7 ras Nikodemus Ginting terpuk 7. Berikutna kerna paket sumbangan dampak Covid si peteluken, seh minggu enda rekapitulasi sumbangan emkap, sisa paket si peduaken 5.414.000, terpuk 1 13 jabu 1.850.000, terpuk 4 6 jabu 750.000, terpuk 6 22 jabu 1.200.000, terpuk 7 12 jabu 2.100.000, terpuk 8 2 jabu 320.000. Jumlah kerinana 72 jabu alu jumlah 6.225.000. Total ras saldo si lewat 11.639.000. Iarapken maka kerina terpuk-terpuk banci nehken kerna sumbangan paket dampak Covid-19 si peteluken enda. Si peenemken kerna kolekte ekstra, kolekte ekstra bas minggu enda guna kas KKR. Si berenda momo, bujur ras mejuah-juah man banta, sope denga si benaken kebaktin, ras kita rende i bas Kitab Ende-Endenta nomor 245 ayat 1 seh si peteluken. dage sibenaken kebaktinta i bas Minggu Pentakosta enda. Kebaktin Pentakosta enda lit i bas gelar Dibata Bapa ulu kegeluhen, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo mate ras nangkih ku Surga, i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhndu. Amin. Erjabap malekat nina, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam. Perbahan si e me maka anak si pupusndu e pagi badia janah igelari Anak Dibata." E maka sipuji Tuhan, rende kita nomor 244, sada ras si peduaken. Genduari sidengkehken lagu puji-pujin i bas vokal grup Ligar Nari. pada harapan. Pandemi akan berlalu seiring patuhnya kita untuk di rumah aja dan menjaga jarak. Percayalah, Indonesia bisa pulih kembali. Tuhan, lawat negeriku. Tuhan, selamatkan bangsaku. Kini la ngasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Tapi megati manusia langa nikapken pusuh ukurna jadi ingan Kesah Si Badia i bas kegeluhenna. E maka, bukaken pusuhta. Kesah Si Badia e penampat si mereken gegeh ras kepentaren si enggo ipadanken Dibata man banta. Talangi pusuhta, Kesah e nampati, gelah la bene ukur i bas ngalaken perbeben. E maka mari gejapken kerehen Kesah Si Badia ku bas pusuhta. Mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 203, sada, dua ras si peempatken. ergegeh i bas Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu guna mpegegehi kam i bas geluh enda, nina, "Kubereken kesahKu man kerina kalak, janah kerina kalak si mindo penampatKu terkelin kap." Joel 2 ayat 28a. E maka sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 197, bagin pemena ras si peduaken. Seh kita ku bas pengogen si pemena, ibuat i bas kitab Galatia pasal 5 ayat 16 seh ayat 26. Galatia 5 ayat 16 seh ku bas ayat 26 nina bagenda. Kesah Si Badia ras manusia. Sura-surangku e me, Kesah Si Badia min si negu-negu kegeluhenndu, maka ola ikutkenndu perukurenndu secara manusia. Sura-sura ukur manusia erlawanen ras Kesah Si Badia, janah Kesah Si Badia erlawanen ras sura-sura ukur manusia. Si dua enda ermusuhen, janah si enda ertina maka la banci idalankenndu peratenndu. Adi Kesah Si Badia negu-negu kam, lanai bo kam i teruh undang-undang. Perbahanen-perbahanen si erpalasken sura-sura ukur manusia tangkas kap, si enda teridah i bas erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, nembah man berhala, ras erbahan ilmu sihir, si musuhen, rubati, mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erbahan perpecahen dingen erpihak-pihak, sician-cianen, mabuk, pesta minem-minem seh mabuk ras si debanna. Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai maka, kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagienda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Tapi ulih Kesah Si Badia e me, lit kekelengen, lit keriahen, dingen lit kemalemen ate, lit kesabaren, idalankenna perbahanen si mehuli. Mehuli ia, setia, meteruk ukurna, dingen ngasup ngkuasai diri. Kerna si enda la lit isingetken pe i bas undang-undang. Bage me kalak si enggo jadi sikerajangen Kristus Jesus. Perukurenna secara manusia enggo ibunuhna i kayu persilang, rikut ras kerincuhen dagingna, bage pe sura-surana. Erkiteken Kesah Si Badia me si mereken kegeluhen man banta, e maka lagu langkahta pe arus rikutken peraten Kesah e. La banci meganjang ukurta, ntah sitokoh-tokohen, ntah pe sician-cianen. I jenda me sehna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas wari MingguNdu si badia enda pe. BerekenNdu denga kesempaten man kami, lako banci megiken KataNdu. E maka bukakenNdu pusuh perukuren kami. Kuasai kami alu KesahNdu si Badia, gelah i bas kami mperingeti wari nusurna Kesah Si Badia enda. Banci kami ngasup ngangkai kerna sura-suraNdu, banci iangka ras iantusi kami kerna KataNdu, janah ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. AjariNdu serayanNdu guna nuriken KataNdu, gelah KataNdu e tangkas pe ipebetehken. Enda me harapen kami, enda me pertoton kami, reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta sebagai bahan khotbahta ibuat i bas Jesaya, bindu 63, ayat 11 seh ku bas ayat 14. Jesaya 63 ayat 11 seh ku bas ayat 14 nina bagenda. I jem teringet bangsa e kempak paksa si enggo lepas, kempak Musa suruh-suruhen Tuhan nai, janah nina, "I ja genduari Tuhan si ngkelini pemimpin-pemimpin bangsa i bas lau lawit nari? I ja kin Tuhan si mereken kesahNa si badia man Musa? I ja kin Tuhan si ngelakoken perbahanen si mbelin alu kuasaNa arah Musa? Erbelah ibanNa lau lawit, jenari itaruhkenNa bangsaNa arah lau si mbages e, gelah datca gelar si termurmur seh rasa lalap. Arah penegu-negu Tuhan, perdalanenna paguh, desken kuda i mbalmbal, janah la pernah tertuktuk. Desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mereken pengadi-ngadin man bangsaNa. Itegu-teguNa bangsaNa, erkiteken si e ermulia gelarNa. I jenda me sehna. Syalom man banta kerina. Bujur ninta man Tuhan, wari enda pe berekenNa denga kesempaten man banta lako beribadah, muji gelarNa si badia, amin gia harus denga kita beribadah i bas rumahta sekalak-sekalak. Temanta i bas wari Minggu enda, itegu-tegu Tuhan bangsaNa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kalak si kuga kin perlu itegu-tegu? Tentu kalak si kote, la ergegeh, la lit kengasupenna guna erdalan ku bas sada ingan tujun. Guna lit tantangen si man alanken. E maka i bas situasi si bage me perlu sekalak si negu ia, si gegehen asa ia. Enda me penegu-negu. Ituntun, itegu, iarahken, gelah ola papak i bas perdalanen. Fungsi si negu. Baik i bas perdalanen kegeluhen perlu penuntun, gelah ola papak secara perukuren. La papak secara pengerana. Bage pe la papak secara lagu langkah. Erkiteken lit si negu-negu. Jadi bage pentingna peran si negu-negu i bas kegeluhen. Menuntun, membimbing, mengarahkan sampai kepada apa yang dituju. Senina ras turang, adi sipergermetken ndai i bas khotbahta, i je ituriken kecibal kalak Jehuda si enggo mulih i taneh pembuangen Babil nari mulih ku Jerusalem. Situasi e enggo situhuna erpuluh-puluh tahun iarapkenna. Janah dungna ibere Tuhan i bas paksana ia ibebasken mulih ku kuta kemulihenna. Banci bayangken si enggo ndekah, si bayang, si arapken, si pindo, dungna sialoken. Uga je ekspresinta tentu ncidahken keriahen ukur si luar biasa. Ya. Ngaloken sura-sura. Enda siidah, la ka erkiteken gegehna, tapi arah penampat Dibata. Ya. Tapi kai siidah? Seh i Jerusalem tuhu-tuhu bagi kuan-kuan kalak Karo si alami kalak enda ndai, seh sura-sura, tapi turah si nanggel. Berarti apa yang dia bayangkan, apa yang dia harapkan, datna, tapi la bagi si iarapkenna ka jadina. Artina, enggo mulih i bas pembuangen nari. E merupaken ia enggo menang. Adi sungkun ia enggo sangap. Seh sura-sura kami enggo pulah i bas perbudaken nari. Tapi seh i bas kuta kemulihen, kai idapeti? Rumah pe lanai lit iman-inganen. Juma pe enggo rambahen. Rumah pertoton jadi kebanggaanna, ingan tading Tuhan langa ipajek ngulihi nca runtuhken musuh. Tembok kuta tading runtuh-runtuhenna. Seh maka kuta ndai enggo idah medungu, la erdolat, la berwibawa, la lit kalak si mehangke ngidahsa. E maka uga perasaan kalak enda ndai mulih ku Jerusalem, kecewa. Ceda atena. Lit i bas perbeben. Ya. Perukurna pe menam-menam papak tempa Tuhan ndauh ras la berpihak man bana. Jadi, keriahen ndai sentisik ngenca enggo pulah, tapi seh i bas ingan si ituju turah kekecewaan si luar biasa. Bage keadaan bangsa Jehuda mulih i bas pembuangen nari. Ya. I jem Jesaya reh nehken kata i bas Tuhan nari mpegegehi ras ngapuli bangsa e gelah ula peltep pengarapenna. E maka bage perluna kita pe maun megati kam i bas sura-suranta la seh, i bas kekecewaan si lit, kewas-wasen, kebiaren, perlu kam je persinget guna banci mpegegehi gelah ula sempat perukurenta. Ituriken Jesaya uga kiniulin Dibata nandangi bangsana. Ngingetken ngulihi uga ia mulahi ras ngarak-ngarak bangsana i taneh Mesir nari. Lalap ipekena-kena Tuhan. Bagem kiniulin Tuhan nandangi bangsa. Tapi bangsa Israel ngelawan ka man Dibata. Me e maka ibuang ka ku bas Babil udi. E maka arah persinget enda ndai, teringet ia ngulihi. Teringet bangsa e ngulihi uga paksa si enggo lewat. Adi sinin ku bas ayat 11 seh ku bas ayat 13 enda. Ya. Ingetna uga kiniulin pengarak-ngarak Tuhan nandangi bangsa Israel si pulah i Mesir nari. Uga Dibata erdahin mereken kesahNa man Musa. E maka nina ngulihi, i ja dage genduari Tuhan si enggo ngkelini pemimpin-pemimpin bangsa e i bas Lau Lawit nari. I ja dage Tuhan si mbelin alu kuasaNa arah Musa mbelah Lau Lawit, janah itaruhkenNa bangsaNa arah laut si mbages e, gelah datna gelar si termurmur rasa lalap. Kembali dia mengingat bagaimana peran Allah, uga Tuhan negu-negu bangsaNa, seh maka Lau Lawit pe banci erbelah ngepar bangsa ndai. Mengingat kembali, Jesaya mpetetap ukur kalak e alu ngataken maka Tuhan e tetap nge lit ras ersikap guna negu-negu. Artina bas perbeben si mbelin pe, mungkin dalam kekecewaan sekalipun, Tuhan dengan setia masih ada di situ. E maka, idahndu, nih, maka Tuhan tetap negu-negu bangsa e. Perdalanna paguh bagi kuda i mbalmbal, la pernah tertuktuk. Ertina Tuhan tetap mpegegehi bangsana e, seh maka la pernah terhambat perdalanen erkiteken Tuhan negusa. Kita yakin dalam persoalan hidup kita, Tuhan masih ada menuntun. Saja maun perbeben e belinen siakap asa gegeh Tuhan. Perbeben e ngkuasai kita seh maka lanai sigejap gegeh Tuhan lit denga i bas kita. Em si persingeti Jesaya man bangsa e. Tuhan e tetap lit desken rarasen lembu si igera ku baluren si mehumur. Bage me Tuhan mere pengadi-ngadin man bangsa. Artina Tuhan babai ras negu bangsana tetap ku bas ingan si maba kesejahteraan, ingan si maba kemalemen ate. Yakin Tuhan membawa bangsana ku bas kegeluhen si terulin, amin gia dalan maun mesera, la bagi ukur, tapi erkiteken peneguna, ialoken me lebih asa siarapken kita. Jadi, bagenda iingetken Jesaya. Bagi lembu si igera ku baluren si mehumur. Menuju baluren si mehumur ndai si lit je lau ras dukut si meratah, mungkin jalannya sangat susah sekali. Tapi dengan keyakinan i bas penegu-negu, seh me ku bas ingan si ituju. Bage me gati bas perdalanen kegeluhenta. Sampai kepada yang kita harapkan, seh ku bas kemalemen ate ndai, seh ku bas harapenta ndai, ada proses di dalam perjalanan yang mungkin menakutkan, yang mungkin membawa kewas-wasan dalam hidup. Tapi ketika kita meyakini ada Tuhan menuntun, keyakinan kita lebih kuat dari proses perjalanan itu. Yakinkan, kita akan kuat melewatinya sampai kepada tujuan yang disediakan oleh Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Jadi Jesaya arah kata si sehkenna banci ngajuk mpegegehi bangsa Israel i bas nginget uga belinna perkuah ate ras penegu-negu Tuhan nandangi bangsana. E makana tetaplah setia erkiniteken ras patuh man bana i bas ndalani kegeluhen. Ipegegehi alu ningetken, adi si enda ya, uga Musa ibereken Tuhan Kesah Si Badia guna ngelakoken perbahanen si mbelin i bas engkelengi ras nelamatken bangsana bas ngepari Laut Merah. Ya, jadi teridah je maka kalak si kuasai Kesah Si Badia bagi Musa ndai i bas khotbahta, la bene ukurna i bas ngalaken kebiaren, sebab Tuhan si erdahin guna mere dalan pulang. Ya, banci si oge bas pustaka, uga bangsa Israel arah lebena mangko-angko Laut si Mbelang, arah pudi enggo reh tentera Mesir guna ngelissa ras ngayaksa. Tentu dalam situasi berat. Tapi Tuhan memakai Musa, ya, guna ncidahken kuasana membelah laut seh maka arah e me ngepar bangsa Israel. Jadi, bagem Jesaya mpeteguhi ukur kalak Israel. Ya. Gelah ula hanya ngidah perbeben si ialamina si erbanca ia kecewa, tapi arah kinitekenna ngasup ngidah, i balik perbeben e lit sura-sura Tuhan si mehuli, si man arapenken guna kiniulin kegeluhenna ku lebe. Ya, jadi, artina kita ibabai secara dewasa i bas kiniteken. Jangan hanya melihat dengan sekasat mata apa yang terjadi hari ini, tapi bukakan mata iman kita bahwa di balik situasi ini ada situasi yang lebih baik disediakan oleh Tuhan. Adi sini ndai ku bas invokasionta. Uga Maria, ya, siidah. Tupung ijumpai malekat nehken berita, maka mehuli pagi kulandu janah ipupusndu sekalak anak dilaki, bahan gelarna Jesus. Ia jadi kalak si mbelin, janah gelari pe Anak Dibata. I bas megi berita e jadi perbeben man si Maria, sebab ia ertunangen ras Jusup. Melala resiko si banci, ya, si reh man bana. Kuga e banci jadi bangku? Artina dipakainya, ia memakai akal i bas ngaloken berita e, gelah min ula e jadi. Mberat, ya, mberat kuakap ngalokenca bage kira-kira. Maria tidak bersedia, ya, dipakai sebagai media untuk melahirkan Jesus. Tapi nina malekat, "Kesah Si Badia pagi nusur ku babondu, janah kuasa Dibata ringan i bas kam." Teridah arah pengiani Kesah Si Badia mpengasup Maria ngaloken berita e arah segi kiniteken, maka nina dungna, "Kuendesken diringku man Tuhan, jadilah bagi si ikatakenndu." Senina ras turang siidah i jenda. Maka si kuasai Kesah Dibata, la hanya ia fokus ku bas perbeben, tapi tek ia perbeben hanya sebagai proses guna seh ku bas tujun si iarapken, e me kemalemen ate. Ya, jadi teridah je bahwa Kesah Si Badia erbanca kita berani, la percikcik, tapi ertanggung jawab, janah pang ngalaken resiko erkiteken Tuhan si negu-negu. Ya. Jadi, Paulus i bas ogen ndai isingetkenna gelah min kalak Kristen itehna min memposisikan dirina i bas kegeluhen, khususna si ngkuasai ia. Itehna min maka ia enggo itebus Kristus alu darehna, e maka lanai patut ia nggeluh bagi sura-sura perukuren manusia, tapi seharusna nggeluh ikuasai Kesah Si Badia. Em i bas ogenta ndai, Galatia 5 ndai. Perukuren sura-sura manusia erlawanen ras sura-sura Kesah Si Badia. E maka kegeluhen sekalak teridah nge arah sikap geluhna, kai kin si ngkuasai ia. Apa yang menguasai hati kita, itu yang tergambar di dalam sikap hidup kita. La terpungkiri, e. La padah ndauh-ndauh. Ya, kai si pan kita saja pe e terkenta. Panndu jering labo terkenndu bau parira. Ya. Bagem kesah kai si ngkuasai kita, itu akan nampak di dalam kehidupan. E me ingetken Paulus ndai. Adi kesah sura-sura manusia ngkuasai kam, tergambar i bas sikap geluhndu, kerina perukuren manusia Macik ras si debanna. Tapi adi Kesah Si Badia ngkuasai kam, kegeluhenndu menampakkan kehidupan yang badia. Ya. E maka kataken ndai, kalak si kuasai perukuren manusia la ngasup ndalanken si ngena ate Dibata. Teridah i bas ayat 19 seh 21 i bas Galatia 5 ndai. Enda perlu sipergermetken, gelah sieteh i ja posisinta, ya. Kerina perbahanen si maba kemelan. Enda siogelah kari ngulihi Galatia 5 enda ndai, ya. Perukuren manusia si ngkuasai kita teridah i bas biak erlua-lua, si nggesuh, la meteh mela, e maka ise la tehna mela nggeluh la kuasai Kesah Si Badia e. Nembah ban berhala, erban ilmu sihir, si musuhen, ise meriah denga akapna si musuhen, la ngasup memaafkan, lenga kuasai Kesah Si Badia e. Rubati, malo dai kita lit si rubat-rubat i bas pandemi enda mungkin. Mecimberu, perampus, dingen kepentingenna saja ngenca iukurina. Erban perpecahen dingen erpihak-pihak, si cian-cianen mabuk, pesta minem-minem seh mabuk, ras si deban. Cuba sikoreksi banta. Kesah kai nge enda si ngkuasai kita? Biak kesah perukuren si manusia. Janah kerina si biak bagenda la banci dat bagin i bas Kerajaan Dibata si reh bagin. Iya, jelas kataken e, gelah ola kita main-main kai si kataken pustaka enda. Kalak si kuasai perukuren manusia, si ncidahken biak si labo biak Kesah Si Badia, la dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagin. Ma eng perayakenta jadi kalak si erkiniteken, gelah pagi dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Tapi adi labo kita ikuasai Kesah Si Badia, la dat bagin. Ya. Enda me cidahkenna. Tapi kalak si kuasai Kesah Si Badia mengalami sada perubahan si luar biasa, ngasup ncidahken biak-biak si ngena ate Dibata i bas geluhna. Nadingken perukuren manusia, janah makeken biak si maba kebadian. Em ndai isingetkenna i bas Galatia 5 ayat 22 seh 23. Kenapa Paulus mengatakan dalam Galatia 2 ayat 20, "Aku lanai bo si gelgel e, tapi Kristus si nggeluh i bas aku"? Karena dikuasai oleh Roh Kudus yang merubahkan dia, semaka mampu melakukan apa yang dikehendaki oleh Roh dalam hidupnya. Maka kalak si kuasai Kesah Si Badia ndai, Galatia 5 ayat 22 seh 23, lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate, lit kesabaren, mehuli, setia, meteruk ukur, janah ngasup engkuasai diri. Jadi endam biak si icidahken kalak si kuasai Kesah Si Badia. Perkadena pe badia. Perkadena pe maba kemalemen ate. Jadi kalak si kuasai Kesah Si Badia teridah i bas sikap geluhna si tep-tep wari sue ras sura-sura Kesah Si Badia. Janah teridah i bas kegeluhenna erkeleng ate man seninana. Hidup rukun, saling memaafkan, ras lit dame i bas kegeluhenna. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Arah ogen enda ndai jelas jadi koreksi diri man banta. Kesah kai si ngkuasai kita? Di mana posisi kita sebagai orang yang sudah ditebus oleh Tuhan? Adi lalap kin kesah perukuren manusia si ngkuasai kita, kerina sikap geluhta maba kemelan. Ya. Janah kalak si bage jelas kataken ndai la dat bagin i bas Kinirajan Dibata. Tapi kalak si kuasai Kesah i bas kegeluhenna lit kekelengen si maba kemalemen ate. Ya. Arah kata enda banci ningetken man banta, sebagai perenungen man banta, di mana posisi kita sekarang. Apakah orang yang dikuasai oleh sura-sura manusia, ntah dirinta ikuasai Kesah Si Badia? E maka i bas wari enda i bas kita mperingeti nusurna Kesah Si Badia. Ya. 10 wari kenca kekeken Tuhan Jesus naik ke surga, e maka nusur me Kesah Si Badia i bas wari enda. I je siperingeti Ya, maka Kesah Si Badia e erbanca kita megegeh. Kesah Si Badia erbanca kita terapul, tergenapi kai si ikataken Jesus, maka kita labo itadingkenna melumang, tapi reh Kesah Si Badia jadi penampat man banta. Ya. E maka bereken Kesah e si ngkuasai kita, negu-negu kita sebagai penuntun hidup, semaka la kita papak i bas ndalani kegeluhenta. Bagi ukur tah la bagi ukur keadanta, la erbanca e kita kecewa, sebab lit Kesah si mpegegehi kita guna ngidah i balik tantangan tetap ada peluang diberikan oleh Tuhan. Kesah e lit i bas kita, i bas aku ras i bas kam. E maka i bas musurna Kesah Si Badia, maka Tuhan lanai terbatasi kehadirenNa, di mana dan kapan saja Dia ada untuk kehidupenta. Jadi, teridah i je maka sada lebe Kesah Si Badia mpengasup kita nggeluh, maka la kita seri ras doni enda, tapi mbabai kita ngasup jadi teladan si man usihen. Adi sinin ku bas Roma 12 ayat 2. Ola seri kam ras doni enda. Kai maka ngasup kita la seri ras doni enda? Erkiteken Kesah Si Badia kuasai kita. Kesah Si Badia mpengasup kita tetap erdalan bagi si iarapken Tuhan, seh pagi Ia reh peduakaliken. Idapetina kita la lit pandangen erkiteken penegu-negu Kesah. Kesah Si Badia menuntun kita, mbabai maka bas perdalanenta la papak. Kesah Si Badia erbanca maka doni enda la ngasup mempengaruhi kita, tapi kita hadir guna merubah dunia enda. Peteluken banci sidah, mari tetap tuduhken jati dirita sebagai anak Tuhan, arah kita makeken ulih Kesah Si Badia sebagai orat geluhta. Jadi, bagi Galatia 5 ayat 22 seh 23 ndai, em cirinta, em biak geluhta, em orat geluhta si memampukan kita beda dengan dunia, janah arah em kalak banci ngidah nandai kita, maka kita anak-anak Dibata. Arah nusurna Kesah Si Badia, gerejanta semakin berkembang ras reh majuna, sebab Kesah e nampati kalak si tek guna meritaken Berita Si Meriah, arah ndalanken buah Kesah Si Badia i bas kegeluhen kalak si erkiniteken. Jadi senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kesah Si Badia erbanca la kita percikcik, tapi Kesah Si Badia e mpegegehi kita, mpengasup kita, ngapuli kita, semaka ngasup kita ngalaken kerina situasi kegeluhenta. Bagi ukur tah la bagi ukur, dengan keyakinan Tuhan ada untuk memulihkan keadaan dan kehidupanta. Jadi, Musa ndai, ya, ikuasai Kesah Dibata, i je teridah kuasa Tuhan memelihara dan menuntun bangsa. Maria ndai arah malekat njumpai ia, si la teraloken secara akal, oleh Kesah Si Badia engkuasai ia, memampukan dia menyerahkan diri pada Tuhan. Janah kalak si bage icidahken Paulus ndai i bas Galatia, lit i bas ia kekelengen, mampu bersabar, setia, mehuli, janah ngasup engkuasai diri i bas ngalaken kerina kegeluhen. Jadi bas masa-masa pandemi enda, mari kuasai dirinta, mampukan kita melihat bahwa hari esok itu pasti lebih cerah dari hari ini yang sudah dijanjikan oleh Tuhan. Tuhan la pernah terlambat i bas nampati ras engkelengi kalak si erkiniteken man baNa. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, i bas paksa enda enggo ingetkenNdu kami. Maka kami labo itadingkenNdu melumang, tapi Kam reh i bas Kesah Si Badia si ngkuasai pusuh perukuren kami, si tetap negu-negu kami, si ngapuli kami, mpegegehi kami, semaka i bas erbage-bage perbeben kegeluhen kami pe, la kami mbiar, o Tuhan, sebab lit Kam si nampati kegeluhen kami. O Bapa si di Surga, tek kami, tanNdu si melias tetap mengkuasai ras ngarak-ngarak kami. Pegegehi kami tetap, gelah kami tetap ernalem man baNdu saja. I bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan ninta sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. E maka genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Jadi palas i bas kita nehken persembahenta, e me Masmur 50 ayat 23 i bas Pustaka nina, "Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini me." Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, rende kita nomor 471. Mari ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan, i bas kami tetap nggejapken perkuah ateNdu nandangi geluh kami, i bas kecukupen si iberekenNdu man kami, janah tep-tep kebutuhen keperlun kami iberekenNdu ras ikuhiNdu. Tuhan, kerina enda gejap kami, bas Kam nari ialoken kami. E maka meriah ukur kami, endesken kami sada bagin pemereNdu ku bas tanNdu. AlokenNdu persembahen enda, janah ajarindu gerejaNdu makekenca, gelah arah persembahen enda pe reh belangna beritaNdu si meriah. Tambahi tole gegeh, pasu-pasu ras rejeki man kami, gelah kami pe tetap ngasup guna nehken persembahen man baNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina perdalanen, pelayanen i tengah-tengah runggun Jalan Pintu Air Pat enda, Tuhan masu-masu. Kerina serayan Tuhan, pengurus PJJ, pengurus kategorial, guru sekolah minggu, Tuhan tetap masu-masusa, gelah kerina kami pe banci alu ersada arih guna banci ndalanken program guna meningkatken pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Ertoto kami nandangi senina turang kami si lit bas kurang sehat. Tuhan, Kam si masu-masu tambar si pakekenna, pegegehi ia, janah bereken pe kemalemen man bana, gelah alu bage Tuhan, Pinakit salih jadi kesehatan, janah terpuji gelar Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, i bas persekolahenna, i bas ia ndarami dahin, bage pe Tuhan i bas ia ndarami temanna nggeluh. Anak-anak kami si enggo bas perjabun langa jumpa tuah, Kam si mereken tuah ku bas jabun. Kerina anak-anak kami mulai si kitikna nari pe Tuhan si masu-masusa, gelah kerina pe ia banci jadi saksindu si nggeluh i bas kegeluhen enda. Ertoto kami, o Tuhan, nandangi kerina pemerintahan kami, mulai pusat seh ku daerah, Tuhan masu-masusa, gelahna Bapa ia pe tetap alu bijak guna menyikapi pandemi COVID-19 enda. Gelah alu ersada arihna, la sipandang-pandangen, ngukuri uga maka payo, uga maka tengteng, guna banci memulihken keadaan kami i tengah-tengah bangsa kami enda. Bage pe kerina paramedis si berhadapen ras senina turang kami si enggo terinfeksi virus corona enda, Tuhan masu-masu, pegegehindu ia, bereken semangat, gelah ia pe ngasup, asa pemeteh si lit bas ia iberekenndu, ipakekenna guna melayani kalak si lit bas penakiten. Janah kerina si enggo terinfeksi pe Tuhan masu-masusa, berekenndu ketenangen, gelah ia pe banci sehat mulih mejuah-juah ku bas rumahna ras keluargana. Tuhan pasu-pasu gereja Tuhan. I tengah-tengah pandemi enda pe gereja Tuhan tetap bergumul kerna keadaan enda, i bas menghadapi pelayanen, i bas ngukuri uga maka payo ncidahken pelayanen nandangi jemaat Tuhan. Pasu-pasundu kerina serayan Tuhan, gelah sada ukurna guna ngukuri si mehuli si ngena ate Tuhan ilakoken i tengah-tengah gereja Tuhan. Janah jadilah gereja Tuhan jadi gereja si maba dampak si mehuli, si ngapuli ku tengah-tengah kegeluhen enda. Bage pe, o Bapa si ni Surga, ertoto kami, gelah min gereja Tuhan, gereja GBKP enda tetap teridah gereja si kuasai Kesah Si Badia, si ngasup tetap ncidahken keleng ate, si ngasup tetap ncidahken pengapul, si ngasup tetap ncidahken perhatian nandangi kerina manusia si sekelewen kami. Tuhan Jesus, Kam si ngarak-ngarak kegeluhen kami. Pulihken bangsa kami. Pulihken dunia enda i bas wabah virus corona nari. Pasu-pasu para ilmuwan untuk menemukan vaksin virus enda, gelah banci pulih kegeluhen enda bagi biasana. Enda me harapen kami, Tuhan, enda pertoton kami, tek kami nusurna Kesah Si Badia enda maba kesegaran nandangi pertendin kami kerinana. Enda kegeluhen kami, sisa warindu si badia enda pe kerina geluh kami diserahken kami man bandu saja. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen. Enggo isehken Tuhan padanNa guna mereken Kesah Si Badia, guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh, Dibata si ringan i bas kegeluhenndu. E maka gejaplah kam isampati Kesah Si Badia mpengasup kam guna ngalaken kerina perbeben kegeluhen enda. Guna mpepaguhi kata Dibata enda, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 327, 1 seh 3. Dibata si nemani, babang banci ngemanndu, bedahna pangan tedindu, Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, i bas deleng tah pe susah, Ia mereken dalan pulang. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kamlah si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia, jenari aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.